بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, йижарий. Марша вагӀийла, Ӏелампаш. Иштта ахь айхьа деана некъ тхоьга, тхо долчу хьавогӀуш дуьйна. Хьайна ала луург, хьайна хетарг, ахь деана гӀуллакх олуш. Йистхинехь дош хьуна лур дара хьалхара. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме къаной, лераме йижарий, вежарий, дуьххьара дӀаса къамел дӀадолуш, иштта хӀокху белхан, тӀебеана болу балхана, хӀокхунца вай нийса кхетийта, хӀокху белхан таханлерчу вай юкъахь, вай къоман юкъахь хӀоттаделла долу аренца кхочуш болу. Дера ду вай мухӀажирашна юкъахь хӀоттадеш долу хьал, иза хьалха а деш, дуьйна, дӀаволу вали, иштта вай къоман юкъахь йолуш йолу хьалхара дуьйна дӀа иштта, Ӏасалера дуьйна дӀа дӀаволур ву со. ТӀаккха и хӀунда беана и болх хӀокху къаношна тӀе, цунах нийса вай кхетам хилийта. ТӀаккха дуьххьала дӀа вай хьалха заманашкахь дуьйна дӀа хьан хууш ду вайна, вайна юкъахь, вай къоман юкъахь ца нислуш долу цхьа коржаме даьлла, зуламе даьлла цхьацца хьолаш нисделчи, вай и санна долу хьал и нисдеш цхьа тоба хилла вай, и хӀора ярташкара дуьйна, эца балхана хьакъ болуш волу нах, охӀла болуш болу нах билгал бохуш, мехкахь олуш йолу и кхеташо хилла вай. Цхьана а тухий, цига и вайна юкъахь нисделла долу хьал юкъа а дуьллий, цигахь и дуста а дустий, цу тӀехь цигахь хьесапаш дой, жамӀаш дой, дуьйна, тӀаккха вай къоман юкъахь диканиг а, вониг а, сацо дезаш дерг сацош, юкъадаккха дезаш дерг юкъадоккхуш, иштта эца балхана кхоьллина вай вари дайшкахь дуьйна дӀа, иштта кхеташо хилла вай. Цундела и вай Ӏадат а дойш, и вай нахана юкъахь лелаш долу гӀиллакх-гӀуллакх а дойш, вай тахана долуш долу хьал а, иза а гуш дуьйна, тӀаккха делахь хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу муьрехь хӀара цхьана кепара дуьйна, чӀогӀа дуьйна, цхьа ойхьаза буьйлуш, вай арара нах цхьацца долу хӀума бахьана долуш, и цхьа политика олуш долу, эца балха царна доьзна, и долун дела дуьйна, иштта хӀокху балхана тӀе а тайна, хӀокху вай къоман Ӏасина тӀе а тайна, вай беш болу хӀара кхеташонан баккхийчарна тӀе а тайна дуьйна, хӀокхаьрга вайна юкъахь долуш долу хьал цхьа жиммала нислур дацара теша? ХӀокхаьрга дуьйна дӀакховдийча цхьа некъ бер бацара теша? И хабар дӀакхачалур дацара теша аьлла. Иштта хьавеана ву со тӀаккха вай председатель кабинет министр Ахьмад Закаев бохуш, цуьнан иштта хьалхара наиб ву со. ТӀаккха иштта векал а вина, тӀеваийтина ву со, и болх хӀокхаьрга дӀакховда бахьара аьлла. И вай дуьйцуш долу хьал иза, и хӀун ду аьлча, и хӀинца тӀаьхьарлерчу муьрехь цхьацца тобанаш ю вайна юкъахь, и бакъой, харцой, вайна юкъахь долу политикаца боьзна болу, маршо новкъахь лаьтташ болчу нехан, царна юкъахь цакхетамаш, болуш болу цакхетамаш, уьш шаьш толлур бу шаьш дуьйна, цу тӀехь дерг нийсаниг довзуьйтур ду шаьш аьлла, иштта цхьа масийтта шо хьалха араяьлла цхьа тоба а я. ТӀаккха шаьш дуьххьара дӀадуьйлучу хенахь, эца тобано хьалха болчу наха иштта маслаӀатан аьлла кхайкхийна бара цара шаьш бийр болу болх дуьйна. ТӀаккха маслаӀат бохуш долу вай къоман юкъахь лелаш долу эца дешан маьӀна вайна довзуш ду массарна, эца белхан шен цхьа Ӏадат ду, шен цхьа лар ю. ТӀаккха хӀуьйццалца иштта юкъахь болу цакхетамаш нахана болуш и хьал вай долун дела, цхьацца нах и тоба, масала, и барт маршо аьлла тоба юкъа ялалца кхин а шорта нах эца маслаӀатана арабовла лелла бу дуьйна, масала, вайна хӀинца кабинет министрна и иштта тӀедеана долу шаьш цхьацца волчо тобанаш юкъара наха и маслаӀат дийр дара шаьш хӀокху юкъахь аьлча, цӀаллигора цӀе вай эца балхана дуьхьало хилла а яц, я инкарло йина а яц. Амма вай ма-аллара, и маслахьате шен цхьа лар ю, шен цхьа Ӏадат ду, тӀаккха хӀинца юха дукха хан ялале, эцу Ӏадат тӀера, эцу лар тӀера, иштта, эцу и тоба дӀаяьлла карийра тхуна, цул тӀаьхьа оха вайн гергахь долуш хӀума, иштта вай маьрша битар, цунах иштта агӀо вай нийса ца го аьлла, вайн тӀаьххьарий карош дерг, хӀинца вайн гучудаьлларг, и хӀара кхайкхам а, и хӀокху къаношна тӀе вала со бахьана хӀун ду? Иза дера ду дуьйна, тӀаьххьарлерчу муьрехь а дуьйна, и массо а агӀо вай Ичкерин политика агӀо бу бохуш болу, сагатдеш болуш бу бохуш болу нехан юкъахь, хӀокху цхьана тӀаьххьарлера, хӀокху цхьана баттахь чӀогӀа юкъахь цхьа коржаме даьлла хӀара. Массо а агӀо ду хьуна, хӀинца и цхьаллигора цхьа тоба а яц, цхьаллигора цхьа нах нийса новкъахь а бац, цхьаллигора цхьа нах хьуна пачхьалкхан бух тӀехь а бац аьлла, и кхайкхинчул тӀаьхьа, тӀаккха вай цхьа некъ лаха беза цу тӀехь аьлла, и кхайкхинчул тӀаьхьа, хӀинццалца цхьа собарца, цхьа юкъаметтиг лаха гӀерташ, эцу наха царна хьабохуш хуьлуш, хӀинца эцу интернет иза хаамийн гӀирсашкахула, вай нах а ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна, хӀара болх ду хьуна, массо а агӀо сийсаз беш, массо а агӀо вовшийн ойхьаза буьйлуш, тӀаккха иштта де мел долу гена долуш, чӀогӀа эрча даьлла дӀадуьйцуш ду хӀара хьал ду хьуна. Цундела эцу балхана вай сагатдеш ду, вай сагатдан декхар долуш ду, ша верриг. ТӀаккха иштта хьал долу дела, эцу болх а ду хьуна, муха хӀинца таханлерчу дийнахь цхьана тобано кхайкха а дина, масала, и барт маршо хуьлийла, цара ду хьуна кхайкха а дина, 23-чу шарахь ша верриг хьавагӀахьара аьлла, цигахь къастор дара вай аьлча, хӀинца цунах цхьа а беркат ца карадо вайн эцу балха царна хир ду аьлла хеташ дац, хӀунда аьлча вайна хьагучу сурт тӀехь, и цара и кхайкхинчул тӀаьхьа, цара шайн Ӏалашо йовзийтинчул тӀаьхьа, вай ма-аллара, и цхьацца тобанашкара нах а шаьш реза ца хиларе, шаьш шайн оьгӀазло хиларе, эцу балхана цара тӀехула даьккхина ду хьуна, тӀаккха иштта де мел долу оьгӀаз долуш адам вовшийн, хӀокху вай иштта боцу барт а, цу тӀехь а ду хьуна кхин а кӀордалуш хьадолуш ду хӀара хӀума. Цундела вай эцу балхана сагатдеш а долун дела цхьа агӀо муха карор яра теша. Иштта вай дайшкара дуьйна дахьа, иштта цхьа некъ ма бара. Эцу некъа тӀе а тайна, и вай къанойн институт, и вай дайшкара дуьйна хьайолуш йолу хӀорш юкъа а озийна, хӀокхаьрга лаьмна, цхьа некъ карор барий теша вайна аьлла, и Ӏалашо ю вай ерг, тӀаккха юха ният олу вай дон, вай массеран а хаза цӀена диканиг дан гӀерташ ду вай ният олу вай, тӀаккха эс ниятийн ша чулацам хӀун бу, и ният дуьххьара дӀа Делан дуьхьа хила дезаш ду, и шолгӀа чулацам а эс ниятийн шариӀатца, Дала ма боху хила дезаш ду. ТӀаккха цундела и ший агӀо ларйича а бен, и цӀена ният хуьлуш дац цунах дуьхьа, цунах беркат долуш дац. И Делан дуьхьа хиларх, и ша цхьаъ тоьаш дац, и Дала вайна, вай пайхамар, тӀаьххьара пайхамар доссийна шариӀатца. И шариӀат бохуш долу дош чу-кх вай къоман Ӏадат а, гӀиллакх, гӀуллакх а юкъадохуш ду, шарӀан дуьхьал доцуш дерш, и ша дерриш, тӀаккха эцу хӀумано вайна бу хӀара некъ буьтуш, и Ӏадат а цу юкъадохуш долун дела. Цундела эцу нахана, и дехьа болчарна, сехьа болчарна, и стоманашкахь болу хӀинца вовшийн ойхьаз буьйлуш Ӏаш нахана, цара ду хьуна и массо а агӀо, и хӀума лардиний теша аьлла, цунах мелла цхьа сагатдеш ду вай. И иштта, и долун дела ду хьуна таханлерчу дийнахьа хӀокху къаношка кабинет министров Ахьмад Закаев куьйгалхо а волуш, тхан хилла болу барт царна оха хӀун боху, хӀокхаьрга ду хьуна, шу юьстах а дойла, Ӏан йиш яц боху оха хӀокхаьрга ду хьуна, аша хӀара болх тӀе ца лаьцча, ца болу аьлла, хӀокхарна и болх тӀелацахьара аьлла, веана кабинет министро, эцу дийнахьа, хӀокхара хьадуьйла аьллачу долу дийнахьа, масала, тхо цига хьа а догӀур дара ду хьуна, хиллиг, леллиг, дан лериниг а, иза оха довзуьйтур дара, вай къоманна а довзуьйтур, хӀокхунна бала мел болчунна довзуьйтур ду, и Ӏалашо йолуш, хьадаьхкина ду-кх тхо ду хьуна, Ахьмад. И болх бу-кх оха шуьга дӀакховдош дерг. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Берлинехь кхоьллинчу къанах тхешан хьалхе дӀакхехьаш ву. Оха дӀахьош болу некъ, оха шина шарахь цу нахана юкъахь долуш долу дона, цакхетар тӀехь хилла долуш, хӀуманна тӀехь дона, маслаӀат дан гӀерташ дона, царна юкъахь барт бан гӀерташ дона, эс тӀехь иштта белхаш дӀакхехьаш ду. ТӀаккха Ӏилманчаш схьабеана болу некъ дона, вайга дона, цу юкъе а довлий, цигахь дона, Дала ваца ши вайна и маслаӀат некъаш дона, кхузахь дона, нахана юкъахь и лелош а, дӀакхехьаш а, иза а дона, мел а дона, цунах кхеташ ду, тӀаккха Ӏедалан политика юкъе дона, даккхий хӀуманаш къестадина, дина нахана юкъахь и хӀуманаш къестадина, дона, харц а верг, бакъ верг дона, и нисвелла, тӀаккха вай болчу ницкъаца а дона, вай долчу хьекъалца а Дала мукъалахь дона, цунах дона, Ӏилманчаш беана дика хета, ван Дела реза хила, ахь бохучу дона, сан хета, тӀаккха вай цхьа накъостий хир ду кхуза. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Соьга, хьоьга цхьаьнгге хӀума дора дац, вай вовшийн накъостий ца хилча. Хезар хьуна муха хета иштта оцу кхеташонан юкъахь ма ву хьо, оцу кхеташонан юкъахь, хьо цундела валийна вай хӀума метте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела, Ӏилманчаш схьабеана некъ. Вай дадуьйгӀи. Оцу некъан тӀехь вай далуш долу накъосталла дан дакъа лаца а, болх бан нигат ду-кх вай, да? Дийнан ойланца хӀара муха агӀо ду, хӀунда цхьа некъ карло бара теша аьлла, таханлераш долуш долу хьал ду вай дуьйцуш дерг, вай а, вай махкахошна ала лууш дерг хӀун дара. ХӀара иштта чолхечара вай пачхьалкх кхоьллинчхьана дуьйна лаьтташ ю-кх вай. Цхьацца тобанашкара нах а юкъахь бу, вай ваьш вайн къоман а болуш а дуьйна, хӀара иштта хаза кхо кӀира хӀоьттина вай дӀадала ца дуьтуш, цхьа некъ юкъахь болу барт царна и ца дуьтуш, иштта дӀай-схьай ийзош ду вай. Ткъа иштта хӀокху хенахь хьакхаьчча вай. ТӀаккха хӀинца тахана дерг юха иштта цхьа очередной этап дер ду-кх вай дуьйна. ХӀокху балхана и йолчу, и иштта и сурт вайна хӀоттаделла. ТӀаккха и пайде зе дара вай лаха дезаш дерг, ша цхьа хӀума дале, и дуста дезаш дара вай. И дуста хаа дезаш дара вай дуьйна, цхьа пайда лохуш волчу наха, масала, имам ШафиӀин ма Дела реза хуьлда цунна, тӀедеана долу хабар дуьйна. Иштта цхьа хӀума хаьттича, иштта дӀа а ца хуьлуш лаьтташ хилла имам ШафиӀи. Вайн ма-хаъара, хӀокху Ӏелам стаг ву иза. Вайн нохчийн къам цуьнан мазхӀаб дукхахдерш тӀехь бирзина бу яха вайн. ТӀаккха вист дӀа ца хилча, вукхеран собарра и хабар дан тӀедогӀуш, цуьнга хаттар тӀедогӀуш баьхкинчара и собар чекхдаьлла цуьнга, вай ахь жоп ма ца ло, аьлча. Имам ШафиӀис аьлла боху дуьйна, делахь ша делла долу жоьпах олуш ву-кх ша. Цунах пайда алсам хир бу, я зе алсам хир ду хӀокху сохьтана. ТӀаккха иза хьоле хьаьжжина ду иза. Цундела хӀинца со волуш, Ахьмад, къаной, лераме къаной, шуна Дела реза хуьлда. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара сан, хӀинца тӀаьххьара ала тӀетоха, вай йижаршка, вежаршка, хӀара баккъалла а дуьйна, цхьа жима собаре хилахьара дуьйна вовшашца, цхьа жима ларам болуш хилахьара, хӀара дукха ой хьоста ца дуьйцуш дуй, и социальный сеташ чу лане, вай нах ца кхарбош дуй дукха. ЧӀогӀа дуьйна, эрчадаьлла дӀадоьдуш ду хӀара хӀокху тӀаьххьалера шина-кхаа кӀирнах дуьйна, иза цхьа наха кхайкхам бинчул тӀаьхьа дуьйна. Цундела дуьйна, собарца хилар ду-кх вай доьхуш дерг дуьйна. Собар тоьлла-кх дуьйна, хаза ийман чохь ду-кх собар дуй иза. ТӀаккха хӀара хӀуманаш ма вай юьстар ду, хӀокху балхана сагатдеш дац шуна вай, лераме йижарий, вежарий, хӀокху вай паччахьан буххана хӀара-м дуьйна, бӀе эзарнашкахь вай шахӀидийн цӀий Ӏана а дина дуьйна, Дала ларбеш болх бара хӀара ма. Вай сагатдеш дерг, вайн юкъахь долуш долу хьал ду шуна. Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате.